generation. Kodwa kunenkinga nganasi situkulwane. They think that they can lose the Holy Spirit. Bacabanga ukuthi bangalahlekelwa umoya longcwele. Any revelation of the word of God Noma ngabe ngisiphi isambulo selivi laNkulunkulu should not oppose the word of God. Akufanele siphikise livi laNkulunkulu. The Bible says you will be given a helper that will never leave you. Lithi iBhayibheli nina nitawuniketwa umsiti langeke anishiye. You left the church, but he has never left you. Wena mhlawumbe usukile esontweni kodwa yena akakakushiyi. Maybe you are now a drunkard, but he has never left you. Mhlawumbe sowushaya mpontshwane kodwa akazange Maybe akushiye. you are living another life, but he has never left you. Sowuphila mhlawumbe lenye impilo kodwa yena akazange Maybe akushiye. you no longer feel the presence of God, but he has never left you. Mhlawumbe nebukhona baNkulunkulu awusabuva kodwa akakakushiyi. Okay, look at this. Buka nako. Listen, Bible, let me show you ukuthi uMoya Ongcwele akasuki kwemuntu, umuntu lomane angasamuva. Lithi ningamqishi Moya loNgcwele. Do not quench the Holy Spirit. There is a difference between kuqisha nekususa le globe.